Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Namay man kayo ang may dito'y balay, tirong. Binaon na kayo kadin ni Crisante. Saan na kami binaon? Nalagip ko. Mawas kami dito'y balayo. Di mi pala kaya tiyagawid. Taamangan noong tan na kami. Mabuting ka, kini Crisante. Nauyong ka di? Pasapsapon na ngamin ti babae anang serak iti kwarto na iti Rodea. At apa kada diya babae tinagtakaw iti kwartana. Anya? Apa na di mo pinastrak dagiti kakadwam? At ang sapay kadwayo abakan. Anya? Da kami lang kadagiti kakadwak. Saan ang nagbidot? At ang nakita ka bagan? Bruha abakat. No saan ka amamati kanyak? In kakitaan ni Tiruan. Mabitang. Maban ko kita ni Tirwar. Huwag nung matatipag baga ni Rodea. Ngamjak nadlaw sinorot na kabiday je bruha bakit? Oh, Tirong. Dagi kakatwak. Awan mat sa bali akasarsarita ta. Rodea! Dagi tilang kakatwak tinakitak. Ngam nalawag ang nakita kitay. Amang ano ada itiruar. Umay ka, Tirong. Agpakada kami nga rodin kan ka. Amang ano matagtakanan ni Boss Crisante amang uray kada kami. Noon niya, pala kaming tiimayan nyo ditoy. Nung maamuan na nga imay kayo ditoy, may ramrama na kamaunta. Mr. Antonio. Saan pa yan nakasubli dagiti kakadwa kay bantay? Pasensya kaila ko man Salbag. Uray ak laanap lang iti panang itupak na iti auditibo. Saan nakakaritan dayjay a Mr. Antonio? Kabaelak apatayan. Awan matlangan datirong. Buong ti ulo. Diyak magustuhan dagito'y ang mapaspasamag. Agsasaruno matlangan dagito'y pagmamalasag. Awan mat makita ka bakit ni Tirwar. Surot! At nagkatinakita yung bakit? Awan mat boss! Awan salbag. Agkat-katimag kami. Nakakatawa mat dagiti kakadwam, Tirong. Nisurot lang tinagdamagam ng simong batdaam yan. Mamati ka mat nga taan. Awan ka doa may abaket, Rodea. Ngam talaga nga nakita, Tirong. Ngam saan ako na makipinapilit kan ka. Mapan kay marudan. Saan kanto ka tinakunyogan pa eh? No di pa nagpasyal ko kini Samara. Saan na masapul, Tirong? Kabaila ko. Agsubli ak narudan iti balay. Sige! Mapantayo matyaro din, kakatwa! Day, ada kamot kayam kumar. Nakita na kakaden ni Samara? Saan pa ay ang mapitong? Ninana siya ng tinangilukati tiri daw. Ineban na sa Mara, iti kwarto na. Nagdiritso nga men iti kwarto na itay simang pag naggapo iti kabisera nagsapol iti trabaho. At kumusta man ang mapitong? Ay, jakman amaw. Saan ko pa'y nakasarita? Ay, urayam labiitan, kumar. Nakaturog sa amag. Nasingak gayon ti pan naturog na. Ore, saan nyo kuman ariniing pa'y? Ay, hawan anyaman na. No, jak rin ni Eng, amang ano saan to na makaturog. Itun madamdam
Ta anak ko na ni Rodea. Anak kita na nga adda ti bakit. Pinasawar ko pa iti aglawlaw. Ngam awan ti nakita da bakit. Saan aday ta ti pakariribukak? Nagsupli kami iti pimalaso a balay ni Boss Crisante. Anya nga tati aramidan na. No saan mi akadwa ti papai anang serek iti balay na. Sarat! Apay ngayon sarting mo tilugan? O nagpintasan na babae? Mabitlang! Kasla ni Rodea! Apay ang sinardengan da? Anya ti bagayo kanya? Rodea! Sika! Pinanawan na kami lang iti palayo itaya. Ti saludsod. Apay ang sinardengan da? Wano, malasin da ka di? Tirong, Mailasin ka! Sika ni Rodea! Apay ka ti, Rodea! siya, tinangserek iti kwarto ni Crisante nga amoy. Siya, tinakarangot mo kan siyak matlaang tinangdangran kineroda nga aging gaita kat awan pay laang tipuot na. Anya! Anya pa lang tinaramitin nyo! Kamagan nyo! No ka ba ulandak? Akamagan. Talaga na siglat na tiyo, babae! Sikat isarunok, tirong. Natagsantik kumtar kandanog na kagatua bumangon kayo! Saan tayo nga ipalopo sa magalibas na ito ya babae? Masapul ang magkambag tayo! Itatag tayo kan Boss Crisante! Sige, darupan da. Babae lang dito kagatua! Darupin niyo! Lalaki kayo. Nga magpapada kayo asaloy. Talaga na siglat na ito ya babae! Kanapig sa... Ngam saan na mabalin na makalibas? Sige kagatua! Darupin niyo! Darup! Pimadaw mo't gaya man ni Komar. Pagbiit sa laang ti panagsarita da. Nagkinumustadan sa mutlaan, sa kalpasan na nagpakadan ni Kumar. Ay, nanggag mo ka day tay nagsaritaan da. Saan? Apay kit din adanggag. Ay, yun gayam. Saan tapay ana istorya kan sa Mara tiya ay ni Rodea. Doon na istoryata ko mabalin anay baga na akayat na makigayam ni Rodea iti anak ta. Saan talaga amo Sa awan mo't pakibiyagan ni Kumar iti biyag ti anak ta. Ay, yun matkit ti Saan na istorya ni Komar kadata no sa din o tinaggapuan na. Awan unay amo ta maipapankan kwa na. Ken awan mat unay amo na maipapankan na tayo. Malaksid ken di ba nga isot ti sa bali papapanan na ijay. Ay, nga ti amuta no pinayaban manan ni Crisantay. Saan nalakit day ngayong gaan ni Komar? Ay napitong no anya ba't balid na pangladang ni Kumar saan ta apakibiyagan day ta. Sige, panahon ka pa'y. Nakitaan ni Samara ti kusina no nakaluton. Ibatanak! Bastos! Anya ti aramidem kanya ka, tirong? Ore, agul-agul ka! Saan ka na magkarong-kartay? Masapul ang may bales ko tinaramid mo kanyak ini. Anya ti aramidem kanya, tirong? Saan mo na damagan, bay? Kakadwa, tulungan taga mangilogan iti dahil tiya babae. Masapul asa na makalibas. Ay, saan? Di kayo ka di masyang kanya? Sige, sumuruta kasi tatalugod ka na kayo. Dahil tati kayat ko amangagan ka. Gaputan wag gulagul ka. Masakitan ka lang. Ha? Anya tinagan mo? Inawagan nak iti Rodea itay, saan ka di? Saan nagngaldilawan? May saka nga impostor. Kasano ko maasikan ni Rodea? Kat kagap-gapumila ang ijebalay na, ha? No saan? Di saan? Saan ko nga ipilit? Kaya't ko ang makasaw ni Crisante. Kaya't ko nga ibalas dagiti atraso na. Anya ko mati atraso na kan ka, ha? Sorot!
Anya pa lang ti aramidem. Pagatara mong tilugan. Manipod dimtengak dito kalabaw. Saan pa'y ang nagpadlaw ni Ina? Ayan na nga ta. Sinurot na itinapanak iti balay ni Crisante. Yung manipod di tayo. Saan ko na nakita? Napanak iti balay da Samara. Yung saan ko ang istorya kada ama pitong kinanasyanang ang nagkapwa kiti balay da Crisante. Yak kaya't amaamuan dati nagsaritaan kan Crisante. Para kada kami lang dayjay. Kas mangmangag ko a pagsasaritaan da kinanalabsak. Iso nga pagbiitak lang ang nakisarita kini Samara. At tapon ni Crisante, ako rosonadak ni Samara. Malagip ko ti kunani ari sa Koreas. Jak mabalinti agayat iti tao. Tamapukaw ti Virgo. Dimtang matlangan datirong. Awan latiin sang petdaan na pintas adamag. Saan ka lago-lago? Saan na kaming aliawan? Ah, Karatwa, agsipot kayo na ipag. anya tinangag ko nga imbaga ni tirong. Sige, sumunod ka sa tatalogod. Ha? Pudno ka diti makitkitak ni Rodea. Wah, buong ti ulo. Anya kinamaag da ito'y tirong. Kunak asapulan nyo ti babaya na karangat nyo. Kanang serak iti kwartok. Boss! At tuyak nga raw din asi sasango ken ka, Crisante. Ha? Saan? Rodea? Amo ka matikaw ka, bossing. Buong ti ulo tirong. Pagpungpungtutan na kami. Boss! Ha? Duwata lang ti agsarita, Crisante. Siyak ti simrak iti kwarton. Kat tinakaw ko dagiti kwarta ken alahas mo ang nagkapo iti kinadakas. Anya ti kunam? Siyak pa'y tinangdangran iti nobya nga aging gaita kat awan puot na. Saan ama kapuot dayjay aging gaadi mo isardeng ti kinadakas mo. Oh, buong ti ulo. Pasig a kinaulbod amin nga ibagbagam. Anya ti mapaspasamak ken ka, Rodea? Tirong, Boss! ken itulnog ni Rodea. Boss! Tirong, saan ka makibyaw? Doa kami lang iti amom iti agrin ni Sophie. Bossing! Bumalas ka. Boss! Tano saan? Patayan ka. Tapno agpatinggan ti kinadakas mo. Tapno agpatinggan ti panangranggas mo iti kabambantayan. Sakbay amaungaw amin a tao. Bossing! Boss! Nagsiglat ka na, babay. Saan akabalan ni boss na siya, babay? Kagadwa! Asaan ka ang makibiyang tirong? Ayop ka, babay. babay. Anay ko, anay. Anya pa'y lang tir aramidam, Tirong. Kumagamday ta, babae. Saan mo nga ipalubos ang makalibas? Dahito yan ti kanibusanam, Crisante. Bossing! Matay ka na! Bossing! Naawanan sa ritipot ni Bossing. Uray, ado kayo. Saan kayo akabutang? Paltukan niyo dito, babae! Patayan kailangan! Amanganusan ko na mauray ni Ina pagat. Sa dino nga ta, tinaturturong na. Kan nagturugan na nga ta. Datlag na iya pagat. Nabilag man.
Ngam na idumduma ti pan nakabalin nga daken kwa na. Anya di mangmangag ko nga uni. Ha? Nagdakkelan at umatayap. Anya nga dati awag iti dayjay. Anay ko. Dandanin jak mayas kau dagiti sakak. Nga masapo na magmidaya babae. Kan maibalas ko tinamayan na kanya kini. Babae lang dayay. Boss, lata nagpukaw ti babae. Anya nagpukaw may pagpagayo. Salmag kayo. Boss, Babae lang dayay. Ipalubos yun na kalibas. Ha! Anya dayay karigig. Ha! Ti bruha bakit? Sige kakatwa! Saan nyo ngay taltalag tayo bakit? Ti babae tinasken! Sabunin nyo! Namagamatan nyo! Patayin nyo! Anya dayjay. Ina, nagkaponyo. Nakirangita ka dagiti pasurot ni Crisante. Sapay kumata na tayan tapno agpatenggan ti kinadakas na. Kasta? Naggapuak iti balay pagyanan ti maysa a babae. Idi agawi den datirong. Nagparanga kadakwada kalpasan anasakar ko tila nga dayjay a babae. Kabailan nyo dagsakari tila nga? Wan, Kumar. Nga masino dayjay a babae? Rodea tinangag ko anagan na. Rodea? Sigon ka dagiti nangag ko idi, nagdakiwa sa kiti balay ni Crisante, asandak anak kita. Adda ka no nakarangat ni Tirong, anasiglat a babae. Atapag aday jay a Rodea. Nagpamarang lang akasingin ni Roda anobya ni Crisante. Saan miya nasarakan dayjay a babae? Nasiglat. Kung nadagiti kakatwak. Nagpukaw. Jak mamati a marmar na dayjay a babae. Makapuotin ni Bossing. Makapungtot lakit diya nakalipas dayjay a babae. Anday ko. Nagsakit ibagi. Anya tinapasamak tirong. Boss, Buong ti ulo. Malagip kon. Ayan dayjay a babae. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. saan miya nasarakan dayjay a babae? Nasiglat. Kung nadagiti kakatwak a nagpukaw. Jak mamati a marmar na dayjay a babae. Makapuutan ni boss. Makapungtot lakit di numaamuan na nakalipas dayjay a babae. Anday ko. Nagsakit ibagig. Anya tinapasamak tirong. Boss, Buong ti ulo. Malagip kon. Ayan dayjay a babae. nakapaglibas boss. Pinaltugan dagiti kakatwak nga saan daan napuntaan. Kat saan min ang nakamakampay. Ni Rodea. Kaslag dua-duak nga iso dayjay a babae tirong. Nga magkakaingas na lata, boss. Tikinasiglat na. Kasjay mo tikinasiglat yung nakarangat mi de. Nasakit ti si bubukal abagik. Saan ko ang maaklon daytoy a napasamak. Buong ti ulo. Boss, Kaya't ko ang mapan kayo iti balay ko. Apag nanaadan ni Rodea. nukasta.
Mamati kayo matlangan ni Rodea, boss. Buong tiulo. Saan kan nga agsaludsod pa'y? Noan niya tibirin ko. Iso titong palam. Maawatam. Sige, boss. Kagadwag, saka na kayo. Mapantayo ka no iti balay ni boss apag nadan ni Rodea. Amom kadimat lang ti aramidam tirong. Tibilin nyo. Mapan kami iti balayo apag nanadan ni Rodea, boss. Salbag ka talaga. Ha? Mapan kayo ken Rodea. Ngam sikalaang ti sumrak. Paliiwam laang ni Rodea. Saan ka nga agsaludsod wenno agistorya maipanggap itinapasamak dito'y balay. Makaamukan nga agpanunot. No anya ti pambar mo no apay anapan ka manan ijay. Maawatam. Itay may laang nga nakadisag ni Tirong kang dagiti kakadwana. Saan ka man na sumurak? Agtalta ng kiyaw dalaan. Ni Tirong, agturungan dito ay. Anya nga tati kagda naman ni Tirong. Uno, binakon nga ta ni Crisante. Abay, asaan mismo ti imay dito ay balay. Itay pa'y ngagsilaw-silaw ti barokong ko. Anya nga tati kahit asahon na ito eh. Ni Ari sa Koreas. Ari sa Koreas. Ari sa Koreas. Saan mo't ngagsaw? Ni ina pagkat kayam. Sigod ang makisarasarita kanyak dito kalapaw. Ngam awanan. Jakon matlaw di kadana. Rumuwarak dito kalapaw. Barang adamadlaw ko apartaan. No apay ngagsilaw-silaw di barokong ko. Ni Samara. Agpagkadang ta. Kada ama pitong kananasyanan. Grabe iyo man, timay dito'y balay, Tirong. Kaum lang ang itay malam. Binaunak ni boss. Amangan do saan mingaminan ama saango inton bigat. Ano day, Jay? No at masapol mo. Umay ka kanulangi di balay na boss. Noanda ka sa pulag at damot telepono pag-awaga. Ugan gayam. Ang narangang di samat ni Crisante. Kan uray si ka, Tirong. Kasla mapukpukaw mo ti panunot mo. Saan? Nalimpyo ti panagpampanunot ko. Agtongtong palakla ang itibilin. Nang nagkugaya makinasarita ni Boss Crisante dagiti dadakkelyo ken Roda. Mataming kanu iti Amerika. Nagsaritaan min dayta ni Crisante, Tirong. Nasaysayaan pa'y nagpaiso. Dayta ka dilang. Makakapkapeak. Mabalin ka diti agtimpla iti kape. Mabali. Dandanin saan pa'y anak sayan di kape. Sa anak mo't ngamin naman nagkape. Mariribo ka na kitinapasamag itay dito'y balay. Ni Rodea nga taa talaga day jay. Ang naglawag nga iso. Ti pakaburbur tiya. Apay nga inaramid na day jay. Iso kano tinang serrek iti balay ko. Ken nakarangat ni Tirong. Ken tinangran na ni Roda nga aging ka iti maawanan iti puwat.
Kasla sa anak ang mamati. Dangran na ti mismo kasingin na. Saan nga ta may salaan nga impostor? Pagbit kayo matlang, Tirong. Nadlaw ko nga ti panakastaaw ni Rodea. Iti kaadak ba na itay, boss? Kan awan karkar na nadlaw mi. Kalmado lang ni Rodea. Awan nadlaw ko apa nagatap kadagiti matana. Ang asino nga Roday jay. Nakalawlawag ani Rodea dayjay. Boss, saan nga ta nga impostor dayjay babae? Amangan no may sa atat-tatlag. Kan may sa sinakar na lang tilangan ni Rodea. Jak mamati iti daytang ibagbagam. Awan kasta ti klase a tao, Tirong. Tipag ko na nga impostor kan dat-datlag dayjay babae. Kalat ang nagpukaw. Kan nakangag kami ti karikik. Garikik ti bruha bakit? Di mo ibaga. At ti bruha a bakit dayjay. Abinaliwan na lang tilangana. Kat ti rupa pa'y ni Rodea ti sinakarna. Boss, Panawan nakmanlangan. Baliwan ka kasarita inton bigat. Mawawat, boss. Mabalin ka di ti rumaman iti day tanga arak. Kukampay kit din. Ita ka manlangan. Timanawan ni Boss Crisante. Makapungtot launay. Saan nakakayat akasarita? Ibusikit din tinabati anagyan na ti abote. Bareng mapugaw tun ti ot-ot iti si Bobo Kalabagi. Dahil nagsapa ka na nakareeng lakay. Nariwot pa'y laan. Ay, alimbasagan akmatan itay nakapuutak. Kapilitan Imango na kaon. Ay, Nangipapudo ta kiti pagkapay. adda pa kariribukab. Awan. Anya ko mati pa kariribukak. Ay, malagip ko man. Anya nga tati nagsaritaan da ko marken sa mara idirabi ay. Nagkinumustada ka numutlaan. Kalpasan da nagpakadan. Apay ka day. Nadamag ko lang. Kin si kamot ti ad-adda si mango ken kuana. Awan mo ti napatag unay ang nagsaritaan bay. Ngambas dawak ta imay nga awan napatag arinantan. Kasta ka day. Kasta ti kunana. Naidawas ka nulaan. Malaksaid no adda sa bali anapanan na. Ay, day tatisan ko nga mun Mabaidak mo't nga agdamag. Ada ka di pa pananyokin kumarita nga aldaw? Awan. Pintun bigat pa'y laeng ti panagpuras tayo iti mais. Pagarupan ni Tirong, ajak naglawa kaslada sa pulag na dito balay. Nadlaw ko, di ba naggargaraw, dagiti matana. Sa nalimang, di pa nangkita na kanya. At sakit di at-atapan na. Bilin nga ta, nagresante. Ang mga nagdamat panagdwa-dwa na kaniyak. Uray anya ti aramidin na. Awan to, di matuktanan na. Mapanak to dyan. Iyon ang pailaan kasublian ni Samara. Barang magtanong ko. Terong, Boss, adda kayat ko nga'y biling kada kayo. Kayat ko anadalos ti panangipatong palyo iti daytoy. anya day ta, boss. Kayat ko aguddasin nyo ni Mr. Antonio. Anya, Hapay nakigtot ka. Mabutan ka?
Sana ka mabutin, boss. Nabayagan ajak pimatay. Oray sakla ang timang ipatungpal iti daytoy. Saan ka nga ginlalaing? Kay bagbagak lang. Masapol anadalos ti panang ipatungpalyo iti daytoy abilin ko. Maawatam? Sige, boss. Oray saan pa ilang nga ita ti panang ipatungpalyo. Planwen nyo anaimbag. Isong agsiim kayo pa ilang iti balay na. At dalin nyo anaimbag ti aramidan nyo. Kunak man nun napan ka iti tiyangay. Saan ako na nagtuloy pa tayo napasungadak ni Rodea. Kasla dito iti pagturugan na. Rodea, kunam. Uy, malagip mo tayo napintas sa balasang nasabat ta ide. Iso ti ibagbaga. Kaya't nakano ti makigayam ka ni Samara. Nay, Ha? iso matanday talakay. Kasta ka day. Ambayam, siya akong ti mapanmangilukat iti ritaw. Madamdaman ton nga ituloy ko tiyag dalos dito'y unag ti balay. Adda ngamin nang ibaw nagkadakwada, itangal daw. Iso nga, inbound ko idan idirabi. Isumat lagaya, madyak nakita ni Tiro. Nagsublida ka din ni Jay Bantay, anak troso. Kunak mat idi, akayat ko ti sumuron. Adda sa bali anang ibaw nagkadakwada. Narigat ti dalan iti bantay. Saan tayo mat amang magna, aging ga ijay pagtroswan nyo? Daras ngamin ti dalan amapan iti bantay. Kaya't nagsalaang nga upayan. Ah, No saan nakakayat nga isurot? Awan mabalin ko. Panawan ka nga rutan. agpasugnod kan samat ta. Apay ko mga pasugnod Kaya't ko ang makita ti katsat ko. Sakbay ang may biyahe di Amerika. O sige, agkuyog tangarodan. Anyang aminan tayo di napasamak ken roda. Kakaiso na nagbakasyon. Kas jay pa'y tinapasamak ken kuana. Kasla sa anak ang mamatian ni Rodea. Tinangdangran iti kapsat na. Mamaktumat lang no asino day jay nga impostor. Adda sumagmamano anak kapantay iti sango ti balay ni Mr. Antonio. Natalaklaunay nga awan pagpagatan na. Mas daawak. No apaya kayat ni Boss Crisante apatayon. Adda nga ta saan da ang nagkinaawatan. Hagatwa! Mapantayon! Nga maminsan pa'y alaw-lawon tayo ti inalatan ti balay ni Mr. Antonio. Ay, nagsasadya na gito insagot mo nga uong kumar. At pagukranda. Yan, katulbo na laang. Day, dasam itlakid din na gitaw. Dito'y kalaangan na mangal daw. Ay, addan linuto kay di kalapaw nana. Inton maminsan langan. Ay, kasta ka day. Sige, sikat ba ka amaw? Malagip ko gayam. Saan miya na pagsarita ni di kalman kin ni Samara? Di pa nag-apply na. Ay, saan na kanupay agasat, di ba kastro kiti trabaho? Addan tulata na pinta sa gundaway. Ken, injaya kanumat ni Crisante ti panagtrabaho na kadagiti negosyo na. Saan na akayat kag trabaho kani Crisante? Illegal mo't nga ben, ti panagtari kayo na. Nagjakman abok, doa pa ya mapalubusan lata. Boss, napayagan nagpalpaliw kami ti aglawlaw ti balay ni Mr. Antonio. Ket iti likod ti kamayatan a pagsarkan. Ken iti rabii ti panagkunay ni. Kaya't ko asan kayong agmintis, Tirong. Ken awan bulilyaso na. Sigurado wag deta, boss. Sakla ang ti sumrak iti balay ni Mr. Antonio.
Telepono, boss. Hello, Mr. Antonio. Anya. Addan sa bali a pangalaan nyo iti troso. Sige. Awan ti mabalin. No, dahi dati pangadeng yo. Imbabanan ti telepono. Salbag. Tirong. Kaya't ko nga inton rabi. Ket patayin yun day jay a Mr. Antonio. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Nabaya ka nagpalpaliw kami ti aglaw-law ti balay ni Mr. Antonio, boss. Iti likod ti kasayaatan na pagsarkan. Ket iti rabii ti panaggunay mi. Kaya't ko asaan kayong agmintis. Ken awan bulilyaso na. Sigurado agdeta, boss. Saklang ti sumrag iti balay ni Mr. Antonio. Telepono, boss. Hello, Mr. Antonio. Anya. Addan sa bali a pangalaan nyo iti troso. Sige. Awan ti mabalin no dahi tati pangadeng yaw. Imbabanan ti telepono. Salbag. Tirong. As! Kaya't ko nga inton rabi imat lang. Ket patayin yun dayjay a Mr. Antonio. Boss! Hapay ngagmuleng lang ka, Tirong. Saan mo ka di anang ngagti ko na? Inton rabi imat lang. Patayin yun ni Mr. Antonio, kunak. Sige, boss. Uray sakla ang tiagtignay. Kabaalak apatayan ni Mr. Antonio. Kunam no nalang kalaunay, Tirong. Mangikuyog ka iti kadwam. Uray talo kami na, boss. Datugas kin surot, ti isurot ko. Makamu ka. Tibilin ko kin ka. Masapol anadalos ti panangipakniyo kin ni Mr. Antonio. Daytay awan panagatap da. Nga adda pa ka inaigak iti panakatay na. Mawatam. Wen, boss. Siya kung ti makaammo iti dayta abanag. Sigurado dumasan kang agmintes, Tirong. Gaputan no nagbidtot ka. Si Kaam mismo ti patayak. Nagsilaw-silaw man ang tiparukon ko. Anya nga tati partaan da ito eh. Ni Ina. Saanan ang nagparik na kanya? Sa dino nga tati ayan na. Malakip ko tinestorya na kanya. Nagpamarang nga iso tinang sarak iti balay ni Crisante. Apay nga tangin naramid na dayay. Ni Samara. Ang mga no da pagpaggadanda kada ama pitong kinana siya nang. Uray tamalumpay lang. Mapanak ijibalay da. Nang nagyumatibilin ni Boss Crisante. Patayin tayo ni Mr. Antonio. Ngam nagbaliw ti panunod ko kakadwa. Da kayo alima dita. Kumoyog kayo kada kami kada tugas ken surot. Agbati kayo iti ruar. Da tugas ken surot lang ti kadwag asumrag iti unag ti balay. Mabutang kansama at posterong. Anya mabutang mat kay pagbagam salpag ka. Agtutulod ka pa iti timak. Kabalag tayo to'y. Huray sisak.
nga masapul asak payak ti mapali na mapasamag. Amangan numakadlaw dagiti pasurot ni Mr. Antonio. Boss, dagamin ti makamo kadagiti pasurot na. Dinggan nyo, ti pagak. Aging nga awan pilin ko kada kayo. Saan kayo nga agtigtig na Manong Kumar, nagsubli ka mat. Ada ka din nalipatang na ibagakan ni tatang? Awan, Samara. Ngamawan ara-aramida kay kalapaw. Iso nga mayak langan, dito ang makisarsarita. Ay, dumanan ka nga raw din ah. Awan samad da mapitong, kinanasyanan. At dada itilikod ti balay, Manong. Tultulungan ni tatang ni nanang ang mga plas-plastar iti. Pagkalatkatan dagiti mula da aparya. Kastagayam. Well, ano? Awan mo't ngamin kasarsarita medyo kalapaw. No, mayat ka kumama kipagnaad iti balay ni Manong Baak iti balay na ijay barikir. Sa kalapaw laang mo't ti pagpagyan ang ijay. Saan ka matanagan kanyak, Samara? Kabalak, tagmay-maysa. Dito ka nga ro din namang rabi, Manong. Ay, maminsan dulangin. Adamo tinaluto a pinanawak iti ay. Ay, di mo ibaga nga agawid kan tupay laang. Mangan no pa umyanan na kapay ni tatang dito'y balay. Padalagi ti sa balay agapuna. No apay nga imay ni Tirong kanda kiti kakaduan ito ay. Dahitaan ti masapul na doktara. Nalalaing dakit di nga bisyak. Tao talaga. Naidumduma anaparswa. Anya ka tati aramidak. Sungat. No agsubli ang manan iti balay ni Crisante. Ang mga niya ti panunutan na. Saan na siya ti sikapan da? Kaya't ko, asya ti tumpanan da. Uwan, pabalinag ida apasurot ko. Siyak pailaan ti kasarsaritam, Kumar. Tultulungan ni Samara ni Sianang aglutaw iti pangrabyan tayaw. Kasta ka di. Masaludsot ko man mapitong. Inton bigat ka din, aburasin tayo dagiti maisyo. Awan. Inton bigatan. Nakasaganan dagiti sako apakaikargaan kadagiti mapungtil abo nga ti mais. Adalang sumagmamanaw ti mapungaw. Binay dagiti daduma. Kalpasan na maarado ti pagburasan ti mais tapno mamulaan metlaang. Oras syakton ti mangrado. San met ang nalawa unay di jay? Mapalabas laang ti sumagmamanungal daw sa maaradaw, Kumar. Wana mapitong. No nagagat kagayam. Sana problema ti pagbihag di ti lugar niya. Pudno launay dayta anak ko na Kumar. Babaan iti panagtalon kan panagbangkag ko. Na ikarigatak ti nang paadal kan Samara. Kasta ka di. Saan ka numat anaawat iti nagaplayan? Adan tulata Adda jaya ni Crisante nga agtrabaho iti negosyo na. Ang saan akayat ni Samara? Saan na akayat ti mairamraman kadagiti illegal a negosyo ni Crisante? Malaksi ti panagtroso. Anya pa iti maikaniwas a negosyo na. Agminminas ka naw. Adda pa'y dagiti para kalap iti taaw. Amangan no dagiti pasurot na matlaang ti bagbagana a pirata.
Rabiin. Apay asan kayo pay anagtignay, tirong. Mabutang kansamat. Ibagam lang no saan mo akabailan. Tamang ibaunak iti sa bali. Saan na ka mabutang, boss? Madamdama labit. Masapol nga awan ton matatao iti kalsada, inton agtignay kami. Kan siguraduan mi, anak katurugan dagiti pasurot na. Umunak nga roda na rumar. Ngam tandaanam daytoy tirong. Masapol nga agbalig kayo. Amang ipaknikin ni Mr. Antonio. Itinatanang awagas. Wen, boss. Isumat lagayam anak katataer kayo, iti dayta kawasyo. Mapan kay sa agarem. Awan mo't nga tantirason. Ajak madanon ni Samara. Dayta lang, no irason ni Ama Pitong anak katurugan ti balasang. Iso nga rod ang mapanakon. Mangalak iti kadwak. Ang pagsubyak to matlaang. Tapno masiguradok ang nagtignay kayo. Madamdama kami kumapay laeng nga agtignay kadagiti kakadwak. Ngem dinagdagnak ni Boss Crisante. Mangibaon pa'y iti mangsurot kada kami. Di ko maproblemahan na katipan na kanobya na kan Samara. At damat kit dinero deya. Nukas taman bilang ti mapasamak. Kukuha ko ni Samara. Man kayam ni Rodea. Kuna ni Boss Crisante, iso ti makaam mo. Kakatwa, mabalin niyo pala ti matodog. Siriring pa ilang dagiti pasurot ni Mr. Antonio. Urayan tayo ang makaturog na. Ibilin ni Boss ti matungpal. Anadalos ti panakaipak ni Mr. Antonio. Dayta ti agding dinamag manong komar. Nabayagan nga awan damag mi. Magrap ka dagiti pirata. Adan istorya ni Ama Pitong kanya. May panggap kano iti nakadulin agamang iti lansad ti tao, iti nagpaitan ti dua adadak kalabato. Uwan ka no. Adon tinang padpadas amang batok iti langsad dayjay apaset ti taaw. Awan pa'y nagsubli si bibiyag manong. Anya? Tapay. Ada nga min dakkel nga alinuno iti surongen dagiti dua ada dakkel abato. Ada pa'y kit di damag nga inlumis kano ida ti Serena. Serena? Saan mo nga mo ti Serena manong? Diyak pa'y matkit di nakakit-kita ti Serena. Iti laeng mat television lang ti nakabuybuyaak. Babae at ibagi na tao sa ipos ti ikan ti kagudwana. Malagip kon. Nakabuyak mo ti kasta. Ni. Ay, kaslay ti sango ti balay ti nagsartingan ti lugan na manong. Dagiti manan pasurot ni Crisante. Wano, ni Crisante sama ta mismo. Adagayam sa ngailim, Samara. Pumanawag nga rodan. Kamaudyanan na. Nakita kan makasarita ka matlangan. Talaga napintas ka, Samara. Agyamanak. Nabanlugak ngamin idi sa napanak nag-apply iti pagtrabaho. Oh. Kumusta mati pa nag-apply mo? Awan sigurado na. Baliwak to kanulangan ti agpasyari di opisina. Parparigatom ngamin ti baghim, Samara. Adadyayak kan ka. Kenwaklunan nak. Agkasarta adagos. Saanan anas kan agtrabaho ka. Sana pa yan nakasaganay ti dayta banag.
Ti kayat ko asawan. Jak pa kayat ti makiasawa. Panunutom, anay bag Samara. Nakaturpos ka iti kolehiyo. Sa, agtrabaho ka iti talon kan bangkag. Di ka masyan kadag iti dadakkel mo. Di mo ipaidam kadakwada. Ti pagnamayan na. Ay, kasla iti likod ti balay ti naggapwam itay siya nang. Ay, saan po ka di anadlaw? Nga itay dimteng ni Crisante, nagdartaras apim adaw ni Kumar. Ano ko mano agdanon dakin Crisantay? Kabutang nakaday ni Crisantay. Day ati saan kong ambaw. Ay, takrot samet ni Kumar. Nagdakkel ti bagina. Saan mo't nga ta kinatakrot? Gabjak ambaw na niya ti rason. Mabalin mo kasarita inton tigat. Ay kwa, as lamabainak nagdamag. Aywan gayam. Adda kadipay ni Crisantay. Madama pala ti panagsarsarita dakin ni Samara. Nanggag ko itay, ano umanlugot ni Samara, uri at kasardan. Ipaayan na tayo kano iti pagnamayan. Ay, saan ko akayat ni Crisante apara iti anak ta? Umusanda tayo lakit ti dagiti karuba. Adaw ti makamo kadagiti maikadiwas anigosyaw ni Crisante. Lakay, gusto daytan. Ama ka numangnang nakapay. Sige, umuna ako na mapan matulog. Si kanton ti makaamok ni Crisante into nagpakada. Kamaudyanan na. Naipamuspusak anay lukat tiri daw. Nasipngat iti uneg. Sa dino nga tati kwarto ni Mr. Antonio. Agsagana ka. Naituyan ti maudi arabiim, Mr. Antonio. Aginanakan iti agnanayon. Sorot! Tugas! Sakla ang dagdakiwas kadag iti kwarto. Hagbati kayo dito eh. Nga magsipot kayo anaimbang. Nasipnget. Ket pasidapin nyo ti panagkita yo. Nakapagsarita kami kan Samara. Ngam kayat ko asakbay nga gawid ak ama pitong. Kayat kayo ama kasarita. Ay, may panggap ka di iti anya, ti ibagam kanya, Crisantay. Ay ayatek launay ni Samara. Nakasaganak amang ikasarken kwa na. Ay, agyaman nung maikarete anak kaw. No agasawa kamin, ipaayan kayo iti pagnamayan. Agbyag kayo anasaliwan man. Ay, nasaya at unay. Ngamkas na ipagakin ka idain. Saan ko ang mabiyangan ti pangedang ti anak may? Ama pitong. Sa anak anarwam ama pagkedkedan. Ay, pasensyakan no, nabainan ka iti imbagak. O sige ama pitong. Panunutom tinaibagak kada kayo. Sa anak amamingga. Gunudak ti panagayat ni Samara. Kasta unay, panagsilaw-silaw ti parokong ka. Anya ti kay tasawan da ito eh. Anya di. Kaslatan nakam dagiti sakak ngagtulong iti kaya na. Kalat asim may plag tinapig siya nga angin. Ni ina bakad. Ina, si kakadida ita?
Anya ti, paspasama ka niya. Saan? Naunor ko amin na kwarto. Dahil talaangin masungatak a kwarto ti saan ko amastrak. Dahil tumatngatan ti kwarto ni Mr. Antonio. Isaganak ti paltog kan ti imugok. Numabalin, gudasek ni Mr. Antonio nga awan agsayasay adara manipod iti bagina. Ipadas ko nga ikurikur daw ti aparot. Karawa at tiswag ti silaw. Ni Mr. Antonio, narnikan ti turog. Nalpaskan. Nagpartakan ti mangpataykan ka. Agin inayadak nga umasidag kwa na. Baligi! Natayin ni Mr. Antonio! Darasin niyo sorot! Tugas! Masabo na makapano tayon! At nakarangrangat na kiti kagatwa tayo sorot! Tugas! Amangan no nakatlaw ta kiti pasorot ni Mr. Antonio! Saan na mabalin na ito'y? Pinatayan gayam ti kayat yo Sige, matay ti patay. Sorot, tugas. Isagana yung dagiti paltog yo. Kasla may salahan ti karablaban dagiti kagatwa mi anabati di tiruara. Saan ka nila makarwar di taon nagtigante ang lobo? Awan di makaisubalkan ka, Samara. Patayabot day ta ang lobo kat pabatakan itilawang. Matinag kanto iti mangliwang-liwang anang-anang. Traitor ka, Herodias! Ruk-atam ni Samara! Di ka makiblang Crescente! Herodias, Kumar! di kag baligi tinda ka sa panggap mo. Nabalkutak iti apay! Ang sublikan itinagkapwam. Komar versus Herodias. Agpada agang ganaat iti lubong ti tao nga addaan ag supadi apanggap. Agpada anabilag ken addaan pan nakabalin amay patungpal iti panggap ken gagam. Agngaryat dagiti ngipan ti gumayabgab apungtot ket agpingke dagiti igam iti pananggunod iti ballige. Anya ti maganap dagitoy nuriribok ti isang bayda iti daytoy alubong. Komar versus Herodias. Nobela kininsurat ni Delfin Dumayas. Itimat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Komar versus Herodias. Manipo diti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo ti #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ti napalabas. Imawag manan ni Mr. Antonio ken Crescente ket kinunada itoy nga addan nakasarita na asabali a pangalaan na iti troso. Ad-addan ti pungtot ni Crescente ket imbilin na ken ni Tirong a masapol a mapataydan ni Mr. Antonio iti dayta arabi. Kabayatan na, adda nagparik na ken Komar, ket inkeddeng na timapan iti balay da Samara. Nakastrekan da Tirong iti balay ni Mr. Antonio, ket sinarak na ti kwarto daytoy.
Madama ti panagsarsarita da Komar ken Samara, idi adda nagsardeng alugan. Nagpakada adagos ni Komar, kalpasan amamuan na ani Crisante ti dimtang. Injaya manan ni Crisante ken Samara ti pan nakikasar ti balasang ken kuana. Nagbaligi ni Tirong anang patay ken ni Mr. Antonio. Kat ita, adtoy ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Komar versus Herojas. Maligi! Natayin ni Mr. Antonio. Darasin niyo sorot, tugas! Masapul ang makapanaw tayon! Ha! At nakarangrangat na kiti kakadwa tayo sorot, tugas! Amangan no nakadlaw na kiti pasorot ni Mr. Antonio! Saan na mabalin na ito'y? Pinatayan gayam di kaya chua! Sige! Matay ti matay! Sorot, tugas! Isagana yun na kiti paltog nyo! Ha? Kasla may salang tikalablaban na kiti kakatwa mi anabadi ti tiruar. Sige, dumarog kayo. Rong-rong kayo. May sahigante. Saan tayo akabalan na ita? Sakpaya maganda na kiti pasurot ni Mr. Antonio. Masapul ang makatayo tayon. Tugas! Ikarigatam di magkasit na kitilugan. Tarasam di agdiday. Karkaridong da. Sige, ipakita yun ti kinamalalaki yun. Ay! Libasan yun tayo higante! Tagrot kayo kayang. Ay ayam lang kanyak tilugan nyo. Lumaka. Tugas! Delikado na ito yan! Partasam! Di agpatanay tilugan sakbaya magamatan na kanay tayo higante! Nagsubli akon iti sigod alangak. Saan ako nahigante? No nagamatak ko matilugan na kijay. Narumrumag lakit di. Aramid lakit din ni Ina, ti panagbalin ko ahigante. Iso tinang iturong kanyak dito eh. Akim balay nga talayta. Nalasin ko titimag ni Tirong. Anya nga ta, tinaramid da dito eh. Uri sa anak ko na higante. Makamataklat tayo da. Kabalak apag naan. Tinaparpartas ng tipanagtaray ti nga pulo at tao. Hinton makadanonak iti balay ni Crisante. Aramatag ti insuro ni Inabakan. Samara, nga pala ang tiyar aramidom dito ilaam. Or-orayom ka day nga agsubli ni Komar. Saan, tatang? Eh, Siyan siguro nga agsubli dayjay. Ngam dituyak pa'y laang, tadyak nga nin makaturog. anya ka dito imbaga ni Komar kan ka. Awan matang. Itay na amon ni Komar ani Crisante ti dinteng, nagpakada matadagos. Kasla, kinabutang na ni Crisante. Saan mo't nga tatang? Liniklikan na la siguro ati panagdanon da kan Crisante. No saan ka pa'y asumrak iti kwartaw? Panawan ka lat nga rudan. Wentang, sumaruno ak tumot lang inton madamdama. Anya kami day tapang panunutom ay apitong. Mabati akiti ko na ni Samara. Liniklikan na ni Komar. Liniklikan na ti panagdanon da kini Crisante. Ang mga nupanunutan ni Crisante akaribalon ni Komar. Anya ko matidakas iti dayta. Agpadara nga dakarbengan nga agayat iti anak ta. Lalaki da adwa. Anya ti kayat mo asawa ni ti kunam alalaki da ado apitong. Aglaban da. Gapo ken Samara. Ay natay-tayag kendakdakkel ti bagay ni Komar. Pakat katawaan laeng ni Komar no atiwan ni Crisante. Anya kaya.
baknang ni Crisante. Eh, Mamati ka nga raw nga awan paltog dayay. Mapangnamnamaan ka talaga, Tirong. Dahita ti kayat ko ataw. Sana dagos ang masarakan dagiti tao na tibangka ni Mr. Antonio, boss. Nalimbang tinangilim mga kenkwana. Adayo apanunutan da nga adda ng godas kenkwana. Talaga tinungpal mo timbagak, Tirong. Dahita ti kayat ko. Adayo apagatapan dak. Ha! Ah, Anya na bossing? Tugas! Sika ka di dayta! Saan asumong batkilo ko? oh salbag. Ang mga no da nakastra ka sa bali ataw. Ang mga no nadlaw da kayo dagiti pasurot ni Mr. Antonio. Imposible, boss! Nya pay lang ter aramidam. Ang kunay kan. Sawarin nyo kadagiti kakadwam dayjay at tanapag. No adda makita yo ang nakastrak akabusor. Patayin nyo at dagos. Awan, boss! Naglawag dyan ang ngag ko at napag. Ngamawan mati nakita mi katagiti kakaduak. Ang mga nupod no ti kunan ni tugas. Nga amangan no ti danapagdakan ni sorot tinanggag ko. Kinantsawan ka no nga dagiti kakadua nga agrangat da. Naabak ni tugas kat nagtartaray. Oh, basta da pa kariribukam tirong. Ada ka di problema iti panangipaknim kini Mr. Antonio. Kunak man no nadalos tinamayang. Nadalos, boss! Siguradom laang dayta. May salangan ti parikot. No asino at talaga dayjay a babae a kinambag mi. Ngam nakalibas gapo iti panakirangat na. Kaing-ingas launay ni Rodea. Saan mo na problemaan dayta abanag? Denggam ti bagak tirong. Masapol nga agsubli kayo nga agtroso iti bantay. Ita ka din, boss. Ikan kayo pala iti gundaway nga aglang ay itabigat. Ang aminton lepas pangal daw. Agpabantay kayo. Sige, boss. Saan kayo kadiya sumunod? Kasla kayat ni Rodea ti sumurot iti bantay. Kat, mayat kamat. Kung kuna na lang dayjay, nagpinta sa babae. Ang no talaga kayat natin makapan ije bantay si Minoblan. Agkuyog kaming tulaangan. Lipasak pa iti parikot ko kan Samara. Anya na ijay, boss. May sapay dayjay alakay pitong. Maag. Ngumsan ko nga ipalubos asan nga agtungpal ni Samara. Talagagayam at dakas ni Crisante. Isumot lang nga dasadyay dagiti pasorot na. Nagpapangasta. Kinaritdak. Mabalin ani inabakati ng palting kanya. Balay gayam ni Mr. Antonio Dayjay ang nakakita ak kadakwada ket pinatay ni Tirong. Omar, namigat ka katay. Ay, nagkapi aklang itay. Nay, dawit ko abalon mau. Sanyo kadya kakuyog da Samara kinana siya ng amapito? Sumarunodan to kanaon. Napanpay lagi matang ni Samara iti karnay iti cintaan. Rugyan tayo nga rodon dagburas. Ay, madamdama. Mamigat tapay. Ay, sanak pa'y amabisin amapitong. Inaklata nagburas. Ay, Kumar. Mabiit laan. Apay asaan kamutan ang nagsublay iti rabi ay. Rabi nga minan unay. Aday upay mat nga ron ti pag na ngagsubli diti bangkag. Magasid-sidaan na kiti pinapaitan kan ata-ata kakadwa. Kaya't ko asyak ti agluto.
Saan ang nalaing nga agloto ti katulong ni Boss Crisante? Kaaduan tayo ti agatang iti karne kanikan. Tapno at nabalunan tayo iti bantay. Kakadwa, makita yung kaniti makitkitak. Kita lang agpaiso ti kasat. Talaga napintas ni Samara. Naggasat ni Boss Crisante no mag-asawa na. Hata kayon ti mapan gumatang iti karne kanikan. Sumaruno akto kada kayo. Ho, dito di kwarta. Ha, aday tan ni Samara. Ay, ada kagaya ba sa bara? Nanang, Apa bubumsag ka? kuang amin. Nakitak ni Manong tirong iti tiyandaan. Ah, Kasla kayat nak nga igawid itay nga awiden. ni. Apa ngay? Aramidon na tikastakan ka. Kayat dak ka nung itulod. Amok ayan o dabilin ni Crisante. Kat pagaramidan dak iti dakas. Ay, sa bagay. Salmat nga ta, kasta. Kan amo na nga ron makita da ka, ijay tiyandaan. Abang ano na ira na langot ang nagkikita kayo, kat kaya't na ka lang nga itulod. Sa bagay. Ay nang nairubot yung kadin dagiti masapol nga itugot tayo iti bangkag. Mapantayo kuman. Amangan no. Nakadanon mo tindaman nung komar kan tatang ijay. Ay, inkarga amin na ni tatang mo iti karison, dagiti kasapulan ijay. Di tala ang ginatang mo, ijay tiyandaan, ti itugot ta. Crisante gayam tilimtan. Apay katangag may maysa. Awantiin ko yung nakapasurot na. Naimbaga bigat mo, Rodea. Bigat pa ilan. Nakadigos ka. Nagdaga ang amin. Nagmayatago pa rin tinanon. Agmay may saka man na dimtan. At ang amin nang ibaw nakadagiti tao. Oh, kumusta dito eh? Aw matla umar arubayan adakas ti panggap da? Awan man. Inton bigat gaya mo na may biyahe ti kasingin mo. Amang ano, saan mo pa yung amo dayta? Aman. Nasaysayaan na di Amerika amatamin. Uray matay-tay chay ababae. Awan tibibiyak ko. Talaga sa anak ang nagbidot iti imbagak ni Nanang Manong Komar. Nung pandipat-tapatak, anak kaado kayon kan ni Tatang. Agasam, naburas yun ti kagudwa ti kamaisan. Nasapa kami ng enrugimi tinagburas ken ama pitong. Talaga, anapartak nga agtrabaho ni Komar. Gwanta pong tel tinamayan na. Kasla alawag nga gunay. Unay matdaytan ako nayo ama pitong. Talaga ama pang namnamaan ka, Komar. Awante, masayang nga oras. Ah? Anya dyan nakita ka dagiti mata ni Manong Komar iti hisam na. Apay, Samara? Awan Manong Komar. Dalaan malagip ko. Kumusta ka mo ti dirabi eh? Nasayahat, Matt. Nakaawid ak nga wanda ka sa napasama kanya. Nabayag ka din ni Crisante, di rabi? Napaot mo't basit, Manong. Ay, Komar. Ay, ituloy yun lang ang buras. Rugyakon, timang pungo kadagiti na ilasin abin ay. Siya kung ti mga ramit iti data, ama pitong. Ay, saklatan. Tulungam langan da sa malakan sanang agburas. Tapno, mabiit amalpas. Kanay, medyo naulapan. Agtudon sa apayan. Ala, sabay kumatasahan pa'y Tatang. Awan mo't ti karkar na nadlaw ko kan ni Rodea. Kasla saan nga iso tinakarangat dalirong. Narik nakti kinapig sa tidanog day di ababay.
Kat kasladyak makita kin ni Rodea. Ti kinasiglat na amakirangan. Mabalin nga impostor laang dayjay a babae. Ipanyo iti kusina, dagita ginatganang dayo. Iwan tulat na dagiti na ilasin, apara pinapaitan ka na tata. Bossing, Nagimasan ti papaitan. Ken ata-ata. Saan nyo na palalwan ti aginom? Laglagi po nyo ti isa sang atyo iti bantay. boss, mabalin ka din ngayon to nagsapalangan, ti panagpabantay mi. Apay nga ipabigat mo pa ilaang tirong. Talaga aplanom ti agbarta ka niya. Boss, adda ibagak ka na kayo. Ah. Nakita mi ni Samara ijay tiyandaan. Oh, talaga napintas. Kat, inlugan nyo kumaa sa intulnog nyo ije balayda. Nalpas nga mina na nakitiyanda itay bossing. Kaslag dardaras. Amangan no mabutang kada kayo. Dahil tangamin panag-group-grupang tirong. Ni boss Matt. Adda ka di ibilin nyo kanyak. Awan, yung kakit din timplahan dahi ta ata-ata. Ta makipagpulutan akmat. Di mo kata ni Crisante. Kat saan ko anadlaw, tigarawang dagiti matana. Kasla, anta sapulan na itay. Kastamanan ni Tirong iti. Anta nga ta, panagkatap na kanya. Ang mga numadlaw da na sana katao. Wano, anta sa bali nga atap na kanya. Dahita ti masapul ama amuak. Ni Tirong nga ta. Ngam amangan no natulagan na Crisante. May sangata kadagiti kakadwa ni Tirong. Nay, apaya pinanawam ni Kumar nga burburas. Di ba katagmay-maysan? Binaunnak nanang, tatulungan kayo kanong agluto. Uray tabasit mo tan tinabati. Naglawa di ka maisan. Arig nakagudwala ang aldaw ngayon lepas tayo. Napartak nga agunggunay ni Manong Komar, nanang. Amo yun ang kaslasa nagagangay a tao. Amo yun, adda nadlaw ko kadagiti matana. Apay, anyat nadlaw mo kadagiti mata na. Tsak may lawlawag kada kayo, nanang. Basta sa bali tinariknak. San sa mo tatao ni Manong Komar? Anya di tangay bagbagam. San atao? Ay, anya nga raw. Adamot sa ka, im-ima kan mataagong na, kumpleto mo. Nang, saan nyo ka di ama panunod? Kila at adinteng latan ni Manong Komar dito'y lugar tayo. Unyak paiso. Ado tinakaidumaan ni Kumar. Iti man garaw kan. Ay, nagpartak pa yung agtrabaho. Kaslasan na pa yung amuti babandog. Day tangarod kat nanang. Sino at talaga ni Manong Komar? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, apaya pinanawa mo di Kumar ag burburas. Di pa'y katagmay maisan. Binaunnak nanang, tatulungan kayo kanong agluto. Oray tabasit mo tan tinabati. Naglawa ka maisan. Arig nakagudwala ang aldaw ngayon lepas tayo. Napartak mo't nga gungunay ni Manong Komar nang. Kaslasa nagagangay a tao. Kita mo yun nang. Adda nadlaw ko kadagiti matana. Apay, anyat nadlaw mo kadagiti mata na. Tsak may lawlawag kada kayo nanang. Basta sa bali tinarik na. Saan sa matatao ni Manong Komar? Anyat pinunam. Ay, saan atao? Ay, anyang road. Anda mo't takyag. Ada bata na, agong na, ada lapayag na. Kompleto ba? Nang, saan nyo kadiya mapanunod?
Kala at adintang latan ni Manong Komar dito'y lugar tayo. Naido mga agpaiso ti garaw ni Kumar. Nagparagsay, nagpartak nga agtrabaho, kaskada. Kasla di na amo ti mapanaw. Day tangarod kat nanang. Nang asino talaga ni Manong Komar? Nakaluto kayo kaday nga gina. Ay, madam damapay tatang. Nala daw ngamin nga insaang ni Hanang ti karni. Dandanay mo't kit din lumok nang. Ala, ay kat. Apay nga, pinanawa mo di Kumar, pitong. Nadlaw na nga taga at kakapsuta ko ni tibisin ko. Gapo iti kinapudaw. Isonti nang ituloy anang pungo kadagiti na ukisan amaes. Kat ni Kumar, saan ka di pa yan nabandaog? Kasla di na amaw ti mabandaw. Hindi na iginggi na ti darang ti inay. Oy, talaga na iduma ti kinaandor ni Kumar. Agatap lakat nga ron ti anak ta, asaan a tao. Anya, Uy, saan ataaw ni Kumar? uwan nga road. Ay, no saan ataaw? Anya nga raw? Kaya't ko kumapay ti uminom. Naibos matanti ata apulutan. Tirong. Ito gas, di nakatubos. Saan ang makaad-ato nga uminom iti arak na jay? Ngam nalaingag palutan. Sigurista ti loko. Unaan tayo abartakan. Ito gas, kaputa sikati saan ang nabartek. Sikati mapanmangalay ti pinapaitan. Ado pa di nabati. Mas. Nabartak kayo aminan. Talaga, inton parbangonan ti panagpabantayo. Day taman ti kunani sa Mara itay pitong. Saan ngamin agagangay ti panaggargaraw na. Ay, gagagain ba't laeng anapigsakan na andor? Anya ayad ay tapampanutan nyo may panggap kan Komar. Apay, saan ataaw? Jak man amo no abay akas sa ti kunani anak mo pitong. Ang maganda da marikrik na may panggap kin ni Kumar. Ada marikrik na kin Komar? Ang mga no sa bali mo tapampanunutam ha. Andamad madlaw na kin Kumar ti kahit ko asawang. No siyak. Awan ba't ti karkar na amadlaw ko kan Komar? Talaga anadarang launa yan ti lubong. Weno na bara ko na kuma. Kuminit ti bara ti init. Iti kudil kan iti rubak. Daytoy ti bagbaga ni Ari sa Kurias. Nga ipikto ti pan nakaabuso ti nakaparsuan. Ngem pasin mo dahaag ka di daytoy. Ako mapkapsotan ti bilag ko. Ngem awan pa'y pinalosingsing ko apaglintigan ti pagarayan mi. Malagip ko lakit nga rod ti panaggatap ni Crisanti kanya. Komar! Ina? Oh, manungal daw asan ka nagpakita kanya? Saan ka, pulos? Nginadaywan Kumar? Adak lang iti abay mo. Siya, tinangiparik na kin ka iti dakas. Ngay naramid dati raon. Kanday jaya Mr. Antonio. Talaga dakas ni Crisante. Anya? Talaga managdakdakas ni Crisanti, ina. Ad-adda manen, adyak umanukot nga agbalin at tao na. Kasadon, nupilitan na ka. Kasano ti panang pilit na kanya? Apagbalinan na kadagiti tao na? Pakabil na kadi? Amok nga dan kay tinaysang sangayan na bilag, Kumar. Kabahalam mida. Ngam no kabahalam, apadsuan dagiti tao na.
Agbalin kayo nga kabusor. Sana ka mabudang. Oray anya ti mapaspasamak. Ngem pampanunutak. Amangan may raman da mapitong. Aglalo kan ni Samara. Ina, jak kaya't nga damay sagmak gapo kanya. Nupasat ti ay ko diti lubong tapno parmagak ti kinadakas. Bukod ko alaban dayta. Laban tadwa. Tapno maliklikan ti panakairamraman dagiti tao. Tulungan ka Ina, ni Samara. Nagturong ditoy. Madamdaman nga ituloy tati agsarita. nakita na kayo kadihin ha? Sanak ka makita. Hanggang ado pa'y tinapataga pagsaritaan ta. Wan. Ado, ti kayat ko nga ibagakan ka. Sige, ada pa'y papanak. Sublian ka, inton madamdama, kumar. Anya nga tano sintirat ni Crisante. Apay kiti na saan? Naskan ama-amuan. No anya ti kayat ta ama-amuan kadagiti tao na kanya. Anya nga tati nasayat nga ramitak. Amok gayam. Babaan ti panangaramat ko iti pilit ko. Maduktalak no anya ti kayat ta aduktalan may panggap kanya. Ay, talaga. Ay, napasabtan tibisin ko. Ay, pasensyakan Kumar ah. Kastoy at talaga ti panangan ko. Eh, si kakit di ba talang nakayaan? Naglawang amin tapag yan ang amangan. Awanan niya man na mawata. Lagi masipan na nga niya mapitong. Kasla kahit ko atuladan ti plastar na amangan. Kastoy ti lumakayan, Kumar. Ay, Kubar, agsidaka iti da iti laoy akar ni tibaka. Ambo ka na bandog ka kat. Ay, mabit lang takarga kiti karne, kandigo da iti may sanga ungot. Ay, nagmayat dagiti pinggan na paginuman nyo kan panganan nyo. Aramid pa ila da ito di amang ko, Kumar. Manmanupay la ti agos-usar iti porsilan a plataw. Sabsabot tinyog da ito'y ungaw. Dagito'y plataw ket na aramid manipod kayo ti lanutay. Oh, Mr. Dolente. Oh, nakaawag kayo man. Pasensya kayon. Madlaw yung nga ta, nabartak ti boses ko. Nakisangwak man kadagiti kakadwak. Anya? Natayan ni Mr. Antonio? O sige. Baliwan tantulangan ti agsarita. Bye. Boss, nga ta? Ibusan tayo tinabaan ti anak yan ito harak. Anya tayo, Jay? Kasla nanggag ko nga nangilukat itiri daw. Nga na nagbidot kayo na, iti pa nagtangag, boss. Sa anak pa'y unay anabartag. Mabanyo kitaan. Hugas, in kakitain. Mangayap kayo di katuam. Amang ano nag-astrek di kayo ingas ni Rodea anang serak iti pala ni Boss Crisante. Boss. Saan nga agbidot day jaya babae? Jakon ikan iti guntaway. Kastagayan. Nagkakaingas ko, anakarangat na tiro.
isumat lagayam asisi imanda. Ang asino day kay? Siya ang nagpaisuti ng sarag iti kwarto ni Crisante. Sana siya tinakarangat da. Anya nga ti kaya ta sa wanda ito. At da napila, nakapusor ko. Saan ang mabalinda ito? Malaksit ka ni Kumar. Awamin tinapilit ngam siya. Saan mat nga ron ang mabalin agpamarangak a babae ni Kumar? Amupon ti aramida. Itaag man ti reaksyon ni Crisante. Umaribus ko lang dagiti kapuson. Manong Kumar, di kan samot tin nagpalpa. Saan may anak po utang kadatatang kenanang ti ipapanaw mo kabayatan ti panagsarsarita mi. Nagtugawak lang bititay. Nadlaw ko alimulam ti tangatang. Kanti panagawid yo. Kapilitan ngagyan kami pay laang iti kalapawan ag tudo. Ken amangan noom yan kami pay ditoy manong. Nalaw hamat di ti kalapaw. Ngem mabasada iti binuras tayo amis. Ay, day talangag paiso Kasarsaritak ni Manong Kumar. Awan mo't sa bali akarkar na madmadlaw ko kankwana. Di ba kasda awak? Di kinapartas na nga gungun. Kanya kakatwa! Nakita yo! Boss, awan. Ang mga nagpindot lang ni Boss Crisante iti panagdangag. Urayak lang na usawan. Tirong, Ha? sa pakariribukan yung kadagiti kakatuan. Rodea! Nakikitod kayo? Nakakita ka niya. Nangagkuti pa nagkaribusuyo itay. Saan tak pa yan atlaw? Ang mga no siyak mat, isapsapulan niyo. Anya! Baso ko matlaan. Inlukat kulat katiridaw itay. Nukasta! Saan ang nagbindot ni Boss Crisante? Si katinang ilukat itiri daw. Ngam saan mi mat-anak kita ni Rodea itay. Pasensya kan, Rodea. Nagsasango kami kadagiti pasurot ko ang naginom. Ay, kartingan nyo tagbak na iti salas kakadwa. Ipak niyo dagiti bote kan dagiti inusaryo anak kidom kan nagpulutan. Kababain kan Rodea. Nagla ko nga ron pa nagiinom niya itay. Dandan sa anak ko na nagtuloy. Aglalo ta, naglaw ko nagkakaribuso lagi ti tao. Terong, panawan na kami pailang kan Rodea. Ibaw, Tirong tinadlaw ko na parte ka talaga, Crisante. Talaga na lang na uminom ni Terong nung masango na. Nakaumay ka man. Pasensya ka na talaga. Awan mat ngamin sa bali apapanak. Diyak man nagluwar sa Crisante. Uwan gayam. Awan unay amam mo. Bayam, dahil tun ada paskan mi kadagiti padak a negosyante. Ikuyog kanto. Itapay lang, agyaman na. Nasakit sa tiulong, Crisante. Talaga nasakit. Sige, diyak nga rin nagbayan. Mabit lang. Paayabak dito gasta itulog na ka. Naimbag day jay. Tasaan ang napag. Muno na akadimtang iti balay ni Crisante. Ngamday jay ababay.
Nagdua-dua kiti dayjay a babae. Ngam idinalimod anapanak iti pagnanaudan na. Tapno sa karak kumatilangan na. Nagpamarangak ka dati raw. Ngay so tinang sirak iti balay ni Crisante. Ay, mawamot karkar na. Nadlaw ko kagkuhan na. Sino talaga dayjay a babae? At dato sa bali akong daway apa nagsangom eh. Nga puta adaw tinas ka na pagsaritaan mi kanikubar. Adun sa unay, tigiti binurasyo abo nga timaisyo, ama. Sana makarga ti karison. Ora ikargaan tayo pa iti may isang lunas. Nda kayo no ibati lang dagiti daduma. Ay, isupay asublian ko, Umar. Uray, tanalawa mo ti paraangan may apakaibilaganda. Umayak ko tumulong ang makipagpusi. Ay, umay kanto ang makipagpusay. Ay, mapilitan kang umyan. Kasi taramida ka mapitong. Mga laki tiyawid ko. Umay kuntulangan iyagibalayo nunat pusi kon. Ay, uray siya kumalatan. Ay, mapanog ka unay, baraw. Awalan yaman na, ama. Pakaragsakak ti tumulong kada kayo. Nang runa, kat lumakay kayon. Nairanran na lakit din ngay may ni Rodea, Tirong. Jagnam naman nga umay. Tanapanak idipag na edan na itay. Boss! Kuna ni Rodea itay nga iso tinang ilukat itiri daw. Ngam saan mimat anak kita? Saan anak ka papati day nga ibagbagam? Ang mga nobartak mo lang. Ngam saan nga tanga imay? Ta nagatap nga atapan tayo kan kwa na, boss. Ag-CCM ni Rodea, kasta? Kasano nga rodan na ito boss? Sana na dati pakariribukam. Nakasara ka kon iti kasukat ni Mr. Antonio. Ni Mr. Dolente. At saan amabalin apumalpak kayo manan? Mawatam. Well, boss, sumangat kami iti pantay inton parbangon. Timteng kagaya main kumar. Mabalin ko maasurutin kay Jay. Naimbag ta sanda kayo nakita da ama pitong. Kabayatan ti panang ikargami iti mais iti karison. Sanda kapulo sa makita. Ada istorya ken ka. May panggap iti babae nga agnanaad iti balay da Crisante. Babae? Asino da jay a babae, ina? Rodea, tinagan na. Kasingin ka daw, ti nobya ni Crisante, ngagnagan ni ti Ruda. Aging gaitakot, awan pa'y puot ba? Kastagayam. San nga mo ni Samara? Nga danubya ni Crisante? Kumar, kaya't mo ka day ngay pulong dayta ken ni Samara. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Rodea, tinagan na. Kasingin ka daw, ti nobya ni Crisante, ngagnagan ni ti Ruda. Aging gaitakot,
Awan pa'y puot, bra. Kasta gayam. San nga mo ni Samara? Nga danubya ni Crisante? Kumar, kaya't mo ka day ngay pulong dayta ken ni Samara. Anya ka tati sumarunong nga aramidan ni Crisante. Kalpasan ana pa ay da, kadagiti pasurot na ng tuktal. No siya ang sarag iti balay ni Crisante. Saan ay suda ti parikot ko? Dayjay babae anang sakar iti langag. Masapul a masaraka. Kabusor ko lagi di dayjay. Ado tilapod ko tapno makapagkita kami kiti Kumar. Awan kaya. Tiyak pa'y nasublihan ni Samara. Inak to jay balay ta inton pika. Gapo kan ina bakit? Nakastre kak titipag na naedan datirong. Kan dagiti kakadwa na. Dagiti troso. Tadyan ni tirong. Sa pangagsugbi tayo ni Japantayin ton parbangon. Tapno ituloy tayo tagtroso. Kaspilin ni Boss Crisante. Mapandaman na nagtroso. Ni ina bakit? Sa dino at atayin na. Ani ko. Sino tinang tiruan niya? Sino tinang paruan niya? Ni ina bakit? At da isinsinyas na kanya. Asit gakano ni tirong. Ha? Sawaran niyo taglawlaw. Abos ta na sakit pa ilang ti ulog. Sawaran niyo. Kasla isinsinyas ni ina kanya. Patiltilak kano ni tirong. Kelahat ang naginat ti may sa at tao na itilikudan na. Anay ko, langgong kasurot. Apay ang pinataltalan na ka. Langgong ka. Sige, da kayo ti aglalaban. Langgong kasurot. Impambaramukit din ang naginat ka lang. Di ka pa'y pinabuksitan, loko. Nasakit pa ilaan titaltal ko. Hoy, da kayo! Da kayo dita! Mangala kayo itinalamis at anom. Kasi bugan nyo ni Soro tapno magapuot. Anya ti mapaspasamak kada kayo ditoy. Ha? Ni Boss Crisante. Dimteng. Imay nito gas. Ket imbaga na ti panang kabel mo kano ken surot. Langgong dahi at tugas, boss. Nagipulong pa ilaan kada kayo. Sikat ti langgong. Boss. Mansun ka man langan tapno mausawan ka. Bumangon ka! Ket lumaban ka, tirong! Imbis at isasalog yu iji bantay inton parbangon ti saganaan nyo. Salbag kayo. Kaya't mo tabuungag taulom. Ha? Apaya si Durot nak dito'y ruwan. Di ka ko ba naturog latan? Anya pa lang amin tar aramidam di tiruan aya. Kaltaan ng tirabi saan kakadian na bandog? Nadlaw ko itay ang nagtarakitek. Ngamitay rimwarak. At damit bituan iti tangatang. Ang mga dora pa mula dahi jay. Malaksay no ada iti atop ti balay ti kapre akon kunada. Manya kapre ti ibagpagam. Di kan tumat mamatpate tapada kamat adi pa'y nakakitkita. Ngampudno kano dagita adi katatawan. Ansisait kun kaiban. Kapre. Adula abi da pagpuypuyata ba ko dak. Umay kakit maturugan. Ado ti ibilag tayo aba isong bigat. Pusi tayo pa'y laeng sakbay nga ibilag tayo. Nalaklakati ag pusi no may bilagay.
Uray bilag mong tumutlaeng. Bareng adamayat agumatang. Ay, kinadalata ha. Mabalin ba't apabayaw? Apagpakan iti baboy kin dagiti dadumapay. Day, talaga nga agarimok mo. Ay, agdiramaus dagiti di katatawan. No iti aldaw ko ba nga gininit ti panagtudo na mamati ak iti day tangay bagbaga ang pitaw. Kasta ka di? O sige. Umayak iti ospital inton madamdama. Sige nga Rodan. Bye. Salbag. Nagsapalakit din nga umawag. Wah, nasakit pa ilang ti ulog. Nasayaat mo't no ipanaw dan ni Roda. Amangan no makadanon day taken Samara. Ket ad-addalang harod nga umatap kanyak. Kunak man no nakapanaw kayon. Timagas kami lang kada kayo, boss. Katanya, nasakit tinakam mo iti panang mansok kan kay dirabe? Ha? Saan, boss? Ngam talaga nga at tanang patultul kanyak. So ngayon ka rin tagan ni Sorot. Asaan nga isuti ng patultul kanyak? No di mo pa ilang isardang dayta. Talaga ang makaraman ka manan kanyak tiro. Mapan kami nga rin, boss. Agtultuloy ti pan nakakalsada ti pagnaan ti truck. Iso ang masapol nga iti uneg ti makalawas tirong. At dan maisalog at troso. Maawatam? Kalpasan ti pan nakatay ni Mr. Antonio. Tiyak kaya't apumalpak tayo manan iti baro asuplayan tayo. Itaypay ang nakalugan kami kanina iti truck. Ang nagluganan na tiron. Kanda kiti kaduan na nagpapanday. May masaan da kami pa'y alaglag. Talaga asan da kami ang makita. Masalamsan ti papangon ka katwa. Bangon tayo kumain ti kape. Nagpuntong lakit ti panagpadaray ni Tugas. Dili naman ni Tugas sa partakan na dagbanay mo, Sorot. Agpasango ka at ipugkaw mo ka ni Tugas sa partakan na dagpadaray. Gumanat dan ang makasang ati ti banday. Hindi na. Jak maawatan ti sinsinyas na. Pagkasang ano dagbanay mo, bangka. Kala at nagangin iti napigsa. At talang araw na malaminag. Nagpigsakit din day tangangin. May boss Crisante ngamin. Ura intong pagkapaglawag kumaasumang at tayo iti bantay. Ha? Ay salpag. Naglangkungan ni Tugas. At adakit din na pinapagkas na ni Trak. Natak ko ba nagagapit? Naipata ko magkatagati kagadwa ang natulit. Kayo! Ti aramidan ni Ina. Tuwag kayo! Daggapwam, nakasapsapa. Pagbit ka matlaag. Ay, napan ko nga ron dinanon ni Bak iti barikir. Tagpatulong ako mga agibilag kadagiti maes. Ang jakmat na danaon, nasapan sakit din nagpabantay. Ni kumakumartan Naalak tinagbain. Nabandaw gidi kalman. Amangan no pampanunutan agun kundawayak ti kinasayaat na. Awan mo't mabalin nga itangdan ken kuana. Tapno saan tayo amarigaatan? Uray iti arubayan natan ti pagibilagan. Kapilitan Jak na panunot nga imbati tayo kuma iti bangkag dagiti mais. Tauray ket addamot ni Kumar nga agbantay. Ang nasaysaya at mat anayaway tamangan no agtudaw. Nagsapan nga imay ni Crisante. Ano nga
ibaga na kanya. Talagan sa adi na mapukaw ti panaggatap na kanya. Ngam oras siya ti pudno, anang sarap iti balay na iti. Saan nanto amaamuan? Dayjay anang sakartin sa pula. Naimbaga bigat mo, Rodea. Umayat man makikape. Diyak agkap-kape, Crisante. Nagsama ka man yan, May. Umay ka kumayaban. Ita ka na may biyahe ni Roda. Saan kan sapay mo't lang nga nakadigos? Pasukon na iti may sa kadagiti taon. Daytano, makauray ka. O sige, orayan ka langan. Agkuyog tan amapan iti ospital. Naipanaw matlangan ni Roda. Barang kabalan dagiti doktor nga agasan. Kaasimat ti kasingin ko, Crisante. Barang may imbagan pa. Nadlaw ko, analiday ka. Gagangay makarik na kitiliday, Rodea. Nabayagasan kami ang nagkita. Nakapanunot nga agbakasyon. Ngam kasyay mutan, tinapasamak kan kwa na. Sino nga minday kaya babae? Anang dangaran iti kasingin ko. Diya ka mo. Amangan no saan ani Roda, ti puntirya day kaya babae. Iso lang ata, ti pinagikaro na. Anya? May saka negosyante. Amangan no di mo amo nga adadagiti kabusor mo. Adagiti napaguram. Wino, napasakitan day kaya babae. Mapantakit din. Sa dino ti pangitultong kadmikan ka. Sa dino kumapay, no saan nga iti balay mo apag nagda? Malaksin, no da pangipasyaram kanya. No kumawan kasi narak ko ang negosyante, awisan ka kumay di balay. Itulnog na klanga ni di balay. Amuarang inton matagdama. Barang makasarita ni Samara. Sumangsangat kami iti kabambantayan. Talaga saan mi? Saan mi amalapdan na kiti pasorot ni Crisante ngagtroso. Namin adon abinutbutang mida. Talaga adakas ni Crisante. Kanda kiti pasorot na. Adapay pinatay na. Manong atapay tagbalin na biktimada. Ni Ina, yak matan makita. Nagpukaw. Ngam nagturungan na. Saan kami pa'y ang nakapagsarita? Noan niya, taaramidan mi. Isumet lagayam adi ka mauray amang yag iti danom siyanang. Anya ayad ay tadengdeng gamit iti radyaw. Ay dapito. Ay. Makapasiddo ka adamag. Nasarakan na kano ni Mr. Antonio iti may sa akwarto ti balay na may san na bangkay. Mr. Antonio, kasla nang kunday taanakan na. Kano iso ti akin kukwa ti lamber di ta ilay. Bak nang negosyante day jay. Ay, kita lang agpaisaw ti biyag. Ay kat anya kano ti impatay na. Saan da kanupay mo't nga mo? Awan kano ti nakakita. Kanawan kano mo't sugat na. Sa napayag sa basit kano na natay. Ay, nabangungot nga tawad no. Pinatay da. Amok pa yun. Ni, adag tuk-tuk-tuk. Ada taaw. Naimbaga bigatiyon na siya nang. Adaag man na namang singa kada kayo. Ni Samara ka di tigagaram. Ay, umay ka. Dumanon ka tapaayabak ni Samara ni Pitong. Binaon ko ngamin itay, amapan bumulo di tibigao. Adun sarat ka tara aramidan nyo.
Ay, pudno day ta akin o nabalasan ko. Nagburas kami iti mais iti kalman. Sa nagibilag kami. Ay, Pito, ginkaya ba ni Samara? Ibagam nga Dani Rodea. Ay, mabit lang nga raon. Ay, nagbaiglakat nga minad ni Samara. Nakalingtamot kit din iti mais a merienda tayaw. Ay, agtugtugaw ka lang balasan ko tay nakmangala iti naling taamais. Ay, mangmangan ka kadi iti mais? Uwan mat nana, saan ang nagpipili? Hey, ito'y gaya man ni Samara. Ay, Ilarayin ko tayo pampara. Sa di naman tayan mo, kumar. Masarakan kan tumatla. Imbiling itay ni inabakat. Asyak kanon ti makamo. Usarag kanot pigsar. Tapno malapdak ti panagtroso dati ram. Sayang dagiti mapuka na kayo. Nasbili ni Boss, kakatwa. Itilaskot ti makalawas. Nasapong na agtan maisalog tayo at roso. Kastagayam. Ay! Nagayo ti ka para ko ayot ti tali. Ana itali ti bordong ti kayo. Agasintar kayo, ha? Masapol ang malapdak kita. Masapol ang mapasarden ko ita. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.